Myanmar's military regime ended its flirtation with democracy in early 2021, it's celebrated by killing several hundred anti-coup protesters and detaining thousands more. So some activists are now thinking beyond street protests. They've joined forces with the ethnic insurgents who have been waging their own on-off war with the Burmese junta for decades. We've been behind the scenes of a secret training camp to find out more. At a secret location near Myanmar's Chinese border, we've gained access to a training camp run by ethnic insurgents. But the trainees are not hardened guerrilla fighters. They're ordinary young men and women, students, activists, some as young as 17, who've got themselves organised on social media to come and train for a war against the military junta. Now, you know the Laya Gio Chagano. You know, time among the certainly the Sianas in the Anatemu Lemkan and Sitchum Wow Yauni. No, and you go to Yago, don't check, Kong, don't check Mount Pietcada. ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့အခုဒီမှာတင်ကြားသမျှအားလုံးကတော့အသက်ဆန်းနေကြည့်ပဲတကယ်မှာကဲတော့ခဏခဏညောင်းမှချဘာလို့လဲဆိုရင်တောက်ခါဆို They're being trained by the Ethnic Nationality Kachin Independence Organisation. With an army of 8,000 and its own de facto government controlling almost half of Kachin state, the KIO has been fighting successive Burmese regimes since 1961. They got lot long to survive, lot long. Piandes and Latin, some rami, Chromatic Nai, right? That's high lot. By now, Makami that go, the Kumkang, Anglam, that's another. Some rami by watchman, Lara, who school the jog, school, some rami school to Jai, Munda. Why in the Gina, one army called long. That I go about Petwam, I am Ramani go a Maribuga or I go not and I Sunday. Got down with an abungiro, crack and nana, bungi the crack and I can shy. Ramani grow door. Sunday later did not begin myself at me, joke more and can it dead. Do one and the Pimbachi bet wash in name on the Deku on the On February the 1st, the Burmese army abandoned its experiment with a partial democracy and retook power in a coup. Hundreds of thousands took to the streets to demand a return to civilian rule. But the army responded with a brutal and bloody crackdown. One of the protesters, now getting training, was a farm worker from central Myanmar. As with many people in this film, his fear of arrest and torture is so great, we've changed his name and hidden his identity.
ရဲဆဲတနက်နဲ့ပြစ်တက်သွားလို့ပေါင်းမှန်တယ်ကားပေါ်မှာကျမနိုင်တဲ့စင်းနေကျင့်ပြီးတော့ အဲ့တော့ကိုတူရတော့မလုံးနုံပေါ်နေလို့မှာယုံကောနဲ့မစားကခင်ညာကတာလာမစားနေလုံးပဲအဲ့နုံကွန်မတွနဲ့တက်တာฉันไอ้ดูไอ้อะไรลูกพ่อจนดันจนเดี๋ยวนี้เรากลับแล้วเนี่ยกลับไปเต้นไทยง่ายก็เพียงสู้ยากก็นายสนัดนี่เธอไปว่ากลับว่าเลยครามจีว่าล้มว่ะ 19-year-old Win Tint volunteered as a medic in the protests. လက်တွေပြတ်ခဲ့တယ်လက်တွေပြတ်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လက်ချောင်းတစ်ချောင်းနဲ့ကြံခဲ့တဲ့ညီကိုတွေရှိတယ်တချို့တွေဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘိုက်တင်မှန်တယ်ဒိုးချင်းပေါက်သွားတဲ့ညီကိုတွေကိုကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကူးခဲ့ရတာရှိတယ်ဒီကြားမှာကျွန်တော်တို့တနစ်သားကလေးတနစ်ခွဲသားကလေးရဲ့မျက်လုံးတစ်ဖက်ကိုမှန်သွားလို့ဆေးရုံပို့ခဲ့ရတာရှိတယ်ဆိုင်ငယ်မောင်းနေတဲ့တလန်နဲ့ကျွန်တော်တို့အမျိုးသမီးတယောက်ကိုဘိုက်ကနေမှန်သွားလို့ကျွန်တော်တို့ medical cover လုပ်ခဲ့ရတဲ့အနေနဲ့ရှိကျွန်တော်တလောက်ထိဆိုးဆိုးဝါးကူးခဲ့ရတာရှိတယ် In 3 months, the army has reportedly killed over 800 unarmed protesters, including at least 50 children, and arrested thousands more. A.A. Myint was a civil servant who'd never been involved in politics before the coup. တေးနေတာလူတွေကအများကြီးပဲဟိုအနေနဲ့ရမှာတေးနေကြတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကိုကျမတို့ကအများဆုံးလုပ်ပေးနိုင်တာဒီအိမ်ထဲမှာနေတဲ့ keyboard fighter ပေါ့အခုဒီလက်ရှိအသုံးလုံးနဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင်ဒီကဘာတီအောင် Twitter မှာ trend ဝင်အောင်လုပ်မယ်ပေါ့အဲ့လောက်လေးလုပ်ပေးနေရတယ်အဆင်မပြေတော့ဘူးကျမတို့တို့ကတခုခုသူတို့ကိုပြန်ပြီးတော့မှတုံ့ပြန်မှဒီပေါ့နော်ဒီလက်နက်ကင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ပြန်ပြီးတော့မှတုံ့ပြန်မှရတော့မယ်ဆိုရဲအတွေးမျိုးကတော့ကျမခေါင်းထဲမှာအမြဲတမ်းရှိတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာတော်တော်လေးစဉ်းစားပြီးတော့မှဒီဘက်ကိုလာဖို့အတွက်လည်းဒီအချိန်ဆက်ပေါ့နော်ဟို contact လေးတစ်ခုရလာတော့ထွက်လာဖို့အတွက်ဆုံးဖြတ်လိုက်တယ် Travelling across the front line to insurgent-controlled territory was a huge personal risk. ဒါပေမဲ့လန်ခီကတော့တိတ်ပြီးတော့လုံခြုံလားဆိုတော့ကိုလုံခြုံမှုတော့မရှိဘူးလို့ခံစားရတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ID တွေကျွန်တော်တို့ရဲ့မျက်နှာတွေအကုန်လုံးကသူတို့လက်ထဲမှာရှိတာကိုကျွန်တော်ဘယ်အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဝင်ဖမ်းလိုက်မယ်ဘယ်နေရာမှာဝင်ဖမ်းမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လည်းမသိတဲ့အတွက်လန်ခီကတော့ကောင်းကောင်းမွန်မွန်နဲ့လာရတာတော့မရှိဘူးတတိနဲ့လာနေရတာ Despite the risks, the volunteers keep coming. Civilians from the majority Burman population starting their 3-week training with the ethnic rebels. Xong phép đó rồi khai cái xong phép khai ai bọn nó bảo rồi ta khá mà lâu khu đấy lâu đó khu là lâu yam là ra đó khu thì nhiều à về tin gì mà đi tiêu này đủ là cái bọn này ao thế bọn họ khu thì là ra cha đó anh em mi đá sưဝင်နေတော့အတိပေးခဲ့ရရှင်မိသားစုဝင်နေတည်ရလောက်ဖို့ကိုင်းပန်းနဲ့တငယ်ချင်းတွေကိုတော့ပေးမသိခဲ့ဘူး In this batch there are 400 trainees. Lieutenant Gam Seng has just 3 weeks to turn these civilians into soldiers. မဆာနေဖက်ဘိုင်ဝါယူရယံအလံမြစ်မချီနာဆိုနေကဲလုံးဝရန်ငေါဒူအင်ကောမင်းငယံနေငွန်းမဒူနေတန်ထိုင်အကနောနိဖက်ကပ်စကောရဆိုနေလုံးမယ်ပိုင်နိုင်မုံချွာနေဖက်ရင်အတုပ်စင်ရီဆိုနေကဲလုံးဝတန်ထိုင်နေฉันเนี่ยค้นว่าไงก็ในเพื่อก็กุมเชื่อไหมระดับได้มาจนในเพื่อก็หนักลังน้ำมาทันย่อมจอมรถมาลันนาแสงหมดในเพื่อฉันเนี่ยรู้มิดวางว่าคนงานลูก The trainees are from a generation that grew up under civilian rule. Military life is new and unfamiliar. Before the protest, Win Nang ran an internet cafe in a provincial town. ပင်မန်းလားဆိုလေဟိုပင်မန်းနဲ့ဗျပင်မန်းနဲ့ဆိုတာအခါကျတော့ဒီစစ်တိုက်တယ်ဆိုတာတော့တိကျတိုင်းပဲဒီဒါပင်မန်းဒီခက်လေ့ကျင့်ရတာပဲဗျဒါပေမဲ့ဒီဘလို့ပဲခက်ခဲပင်မန်းပဲကျွန်တော်တို့ဟိုဒီလူငယ်တွေအားလုံးမှာကျွန်တော်တို့မှာရီမန်းချက်ရှိနေတာပေါ့ရီမန်းချက်ရှိနေတဲ့အခါကျတော့ဟိုဒါတိတ်ပြီးတော့မပြောပါလောက်အောင်ဖြစ်သွားတယ်ဗျ This is the third group of trainees to come through this camp alone.
Observers say there could be 10,000 more in similar camps across the country. ระยะไหนก็เช่นไทยนับบัดไงก็อันนี้เพียงพริมนี่ล้อมไว้ไปนะในหลังนาก็จีกงเกียงลำนี่ล้อมไหมเราในพวกในพังเนี่ยเพียงใส่เลยตัดในนี่เพื่อฉันเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปว่าดูเป็นไทยกินรามาสาธคันนาราคูเจใจลังร้ายงนเนี่ยเพื่ออันนี้ทีโอรีเราตั้งตัวเพื่อไปโคตัดยาไปเส้นตัดยาเรื่องนั้นนะครับต้อง要သိမ်းလားအရန်အံ့ဩမှာအမေကတော့ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီဘက်ကို training လာမယ်ဆိုတော့သိထားပေမဲ့ဒီလောက်အဲ့လိုပေါ့နော်ပြစ်ခတ်ရေးအထိပါမယ်လို့တော့အများကြီးမသိထားဘူးtraining ဆိုပေမဲ့အဲ့လိုဒီလောက်ထိပေါ့နော်လက်နက်အပိုင်းတွေရောအများကြီးအသေးစိတ်ပါလာမယ်လို့ထင်မှာမဟုတ်တဲ့ကြောင့်မို့အိမ်ကတော့အံ့ဩမှာပါအမေကတော့ဟုတ် The training also prepares them for urban warfare. But these young men and women, with just a few weeks' preparation, will have to face a battle-hardened army of 300,000. မပြစ်ခဲ့ဘူးပေါ့နော်ဟိုတနက်နဲ့လည်းလုံးဝအဲ့လို touch မဖြစ်ဘူးတနက်တောင်မကင်ဘူးလို့ပြောရမှာပေါ့ဟုတ်တနက်ပြစ်တော့ဆိုမပြစ်ခင်မှာအရန် excited ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဟိုရှေ့မှာလူတွေလည်းအများကြီးပြစ်ပြီးသွားတယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ်အလဲမရောက်ခင်အထိအရန်စိတ်ဟိုစိုးရိမ်နေပေါ့နောက်ကလို့ရှိရင်ဟိုဒီပြန်ပြီးတော့ဟိုဒီတနက်ရဲ့တွန်းကန်အားတွေများခံနိုင်မှာမလားပေါ့အဲ့လိုမျိုးအများကြီးတွေးပြီးတော့မှsatisfy မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်ထပ်ပြီးစူးစမ်းကြည့်ကျင်တဲ့အပိုင်းတွေလည်းရှိခဲ့တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဟိုပြင်မှတ်ကတစ်ခုပဲထိခဲ့ရဆိုတော့ဟုတ်ကဲ့အများကြီးတော့မရဘူးကျမတို့နည်းနည်းပဲတစ်ခါလေးလက်ချစောဖြုတ်လိုက်လို့ညပိုင်းတနာရီလောက်ပေါ့8နာရီကနေ9နာရီကြားမှာအားရဆိုရင်ယောက်ျားလေးတွေထဲမှာသူတို့ဂီတာပါတာတွေရှိတော့သူတို့ကတော့ relax လုပ်တဲ့အနေနဲ့တချင်းတွေဆိုကြတယ်But the camaraderie of camp life belies the crisis unfolding in the country. There are over a dozen ethnic insurgencies in Myanmar. So far, the most vocal of these armed ethnic groups in their support for the pro-democracy movement have been the Kachin Independence Organisation, and to the south, the Karen National Union. Their resistance has come at a cost. The regime has launched a campaign of airstrikes against villages under the control of the Kachin and Karen armies. This was a gold mine partly owned by the KNU. Our team travelled into the airstrike zone in eastern Myanmar's Karen state. Kata kerata ni ne awak bawa dapat awak ne duda ke boyu. Terwal ni cakap ada torche, kiwa cakap tu je terwal ada kau ada tamalapi. Badu ada lui ga, piwa ada kui ga. Awak nui ga ni piwa ada fit blok ko. Memang awak kia ada kita kicau lekle dah, pi lekle.
the Karen village of Debuno, even the school was a target. The students had already evacuated when it was hit. But since the air raids, over 20,000 children have been in hiding in the forest, unable to return to their lessons. So in the tune, our package in with the halakon winnery, the call cook of anyone. Our minoko for the popey, minoko for the popey ladu, look boy, you have cut up in the ladune. Made employ your lady, but he could not lajela. A lot of pay or minoko for feel at a bar. Let a bar run away. Chilo job for Janina. Chilo job for ladu. At the man. At the blower, at the lele. Hello, he need a jet in way, literally. A chilo job for Benny. Me, a chilo, chilo, a day chilo two for do penny. Chilo to fellow do the way that Muharola. According to independent human rights organisations, since the coup, dozens of civilians have been killed and injured in airstrikes across Karen and Kachin states. Over 70,000 have fled their homes to hide out in makeshift shelters in the forest. With a surveillance drone above them, it was time for the team to leave before more airstrikes were called in. These attacks shattered a long-standing ceasefire between the regime and the KNU. Since the coup, the regime has also rounded up and arrested dozens of democratically elected politicians. Susanna Lala Sow was a National League for Democracy MP in Yangon. She's now living in hiding. As a candidate, the military tried to arrest me. So they came to my place, broke the door. So I have to flee from the back door. I even don't have my shoes. I have to flee. And some of our friends, they rescue me from that area. And then the next day, I travel to ethnic area and I escape. So the experience is so bad. And if I got arrested, I don't know my future. Yeah, I might got be killed or tortured. In April, a group of politicians launched the National Unity Government as an alternative to the military junta. Formerly a medical doctor, Dr. Sasa is their spokesman on international affairs. But like most National Unity Government ministers, he's been forced into hiding in fear for his life. I believe the change you are seeing in the country is a realization of the nation's greatest strength, which is on the diversity of the country, of the people. The military generals for many decades have been afraid of the united people of Myanmar. But I think the people of Myanmar have shown that we are united regardless of, our political parties. And we put everything behind. And then this is the time for us to put
all our differences behind and, struggle only for the common goals and common purposes that our children deserve and our grandchildren deserve. That's the future and the new Myanmar. Uniting the mainly Burman, city-based pro-democracy movement and the ethnic insurgents may be the key to overthrowing the military junta. But for some ethnic leaders, the failure of the previous National League for Democracy government to negotiate peace undermines their statements in support of federalism now. Pudo Tadamu is the General Secretary of the Karen National Union. The previous times of the NLD government, they have shown their commitment on the federal is very rare to be seen, but only, the verbal commitment. It's difficult to see the commitment in practice. So now, we have a chance with some of the NLD leaders and seeking the, common ground and work together. For the past, I think that the urban community, they don't understand the suffering of the ethnic area. They don't understand the feeling of the ethnic area. Now they come to know what has happened in their area because they got killed, tortured, arrested. Now we have the common goal to end the military coup and to have the real democracy. Living alongside the Kachin, the Burman trainees get a new perspective on the ethnic struggle. ရရှိခြင်းလို့အားလုံးကကိုယ်ဒေတာအတွက်တိုက်ပွဲဝင်နေကြတယ်ဒါပေမဲ့ကျမတို့ဒီအများဆုံးသိရတာဒီ social media တက်ဆင့်သိရတယ်တိုက်ပွဲတွေဖြစ်သွားတယ်ဒီဘက်ကဘယ်နှယောက်ကြတယ်ဟိုဘက်ကဘယ်နှယောက်ကြတယ်ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးလေးတွေပဲကျမတို့အပေါ်ရန်ပဲတီးခွင့်ရခဲ့တာပေါ့အဲ့ဒီအချိန်မှာဒီလိုမျိုးဒီဒေတာခံပြည်သူတွေအပေါ်မှာဒီအာဏာသိမ်းစစ်တပ်ကအရင်ကတည်းကဒီလိုမျိုးဒီတိုက်ပွဲတစ်ခုဖြစ်လာပြီဆိုရင်ပြည်သူတွေပေါ်မှာအဲ့လိုပေါ့သူတို့ကဒီလူသားဒိုင်းအဖြစ်နဲ့သုံးပြီးသူတို့ဒီလက်နက်ကြီးပစ်တာတို့ဒီဒေတာခံပြည်သူတွေပေါ်မှာအနိုင်ကျင့်ရက်ဆက်တာတွေကိုကျမတို့ကဓာတ်ရိုက်တီးခွင့်မရှိခဲ့ဘူးဒီ social media မှာတက်လာတဲ့တချို့တော့အပိုင်းစားလေးပဲသိရတာဆိုတော့အခုလက်ရှိဒီမြေပြင်မှာကျမတို့ပြည်မဘက်မှာပေါ့ခံရတဲ့အချိန်မှာကြတော့မှဒီအရင်တော့ကဒေတာခံပြည်သူတွေဘယ်လောက်တောင်ခံခဲ့ရမလဲဆိုတော့ကိုချင်းစာတရားတွေလည်းကျမတို့ပို့ပြီးတော့မှရှိလာတယ်ပြီးရင်ဒီကိုယ့်ရဲ့ဒီဘက်မှာရှိနေတဲ့တော်လန်ရေးပေါ့နော်ဒီကိုပိုင်းအုပ်ချုပ်ခွင့်အတွက်တော်လန်နေကြတဲ့တော်လန်ရေးတွေအပေါ်မှာလည်းကျမတို့ကပို့ပြီးတော့မှတကယ်လေးလေးနက်နက်နဲ့ယုံကြည်လာပါတယ်သူတို့ရဲ့ယုံကြည်မှုဒီတော်လန်ရေးစိတ်ဓာတ်တွေကိုလေဝိစာနေก็แต่ไปสุดทางอย่างยัดในเด็ดตัวเต็นทับช่องนั้นฉันจะส่วนไหนละง่ายง่าก็เลยว่าเสร็จนั้นฉันยังครูชินิจันสนิทชีดรามีอันเด่นเดสติ๊กเดแต่อินดาเดอันเดรูดีไม่ใช่ว่ากินราบูกาแต่เมียนเพียนอสุยะวันน่ะกุมเชื่อไหมว่าไปเลยว่าเสร็จนั้นฉันกำยาแต่นี้ฉันเนี่ยตัดตุดไปว่าคำสาวอยู่นั่นแต่ว่าซิมเรไม่งั้นไม่งามันยุ่งเรื่องต่างนั่นแต่ว่างาตัวบางส่วนนั้นสัตว์ก็ไว้ลำจากขันนี้มังนี่ใช่ไหมวะอันนั้นเพื่อมัวเสียก็แต่ว่าเสร็จแล้วฉันจะกำไม่งัวอันเดกินร้านนี้ถ้าบินได้ว่าเสร็จมาบินมาชาเนี่ยเพื่อฉันจะไปพิจารณาไม่ตัวนี่ล้มว่ะ We put the allegations made in this film to a representative of the Burmese regime, but received no reply. As the trainees graduate, an army drone is spotted over the camp and it's shut down and relocated to avoid airstrikes. ကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်တွေကျွန်တော်တို့ခန္ဓာကိုယ်တွေအားလုံးကဒီနိုင်ငံသားတွေအတွက်ပြည်သူတွေအတွက်ပဲကျွန်တော်တို့စတီးထားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ပြန်လာပြီးကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ဒီစစ်အာဏာရှင်တွေကိုကိုယ်တိုင်ပြီးပြန်တိုက်ထုတ်မယ် Having finished the course, this batch of recruits returns to barracks for the last time. Their aim is to join a nationwide network of People's Defence Forces fighting the junta. But with just 3 weeks training,
no overall leadership, and very few weapons. They face an uncertain future. တွေ့ရနေမှာဖမ်းဆီးရေးယူလို့ရတယ်ဒီကိစ္စသာတည်သွားမယ်ဆိုရင်ဒီတော့ကြောက်လန့်တာမျိုးတော့မရှိဘူးဒါကို safety တော့ကိုတာဝန်ယူရမယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမှမလုပ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်နေလို့ရှိရင်လည်းကျမတို့ကသူတို့လုပ်သမျှပဲခံနေရမယ်ပေါ့နော်ဒီသတင်းလေးပဲကြည့်လိုက်ကိုမထိခိုက်အောင်အိမ်ထဲမှာနေလိုက်ဒီအပြင်ဘာမှမလုပ်နိုင်တာဖြစ်တဲ့မလုပ်နိုင်ဘူးဆိုတော့ကြောက်တော့မကြောက်တော့ဘူးအခုနောက်ပိုင်းတော့နောက်ဆုံးဒီဒေါ်လာရေးကိုပဲအဆုံးထိသွားမယ်ဆိုတဲ့စိတ်ပဲရှိတော့တယ်ရှင်